Kita bela-belain dah belajar sama Po Reni nih. Bagaimana cara Iya. sholat. Kalau aneh biasanya tuh yang penting kalau misalnya kadang-kadang tuh kalau mau lihat follow follow sosmed aneh mah di FB, IG. Ada, ya? Ya tuh ada Renika Asuri, cek aja gitu ya. Pokoknya kita kadang-kadang kita punya hashtag belagu banget sih. Aneh kadang-kadang lagunya sepak banget emang pakai bahasa Gimana? Inggris sih. Itu. Syariah Wealth Coach. Ya elah. Ya kan Pokoknya gaya cek baik dah. Hah? Kebanyakan gaya ya, aneh ya. Kebanyakan gaya, biasa-biasa aja ngomongnya. Syariah Wealth Coach itu apa? Aku gak ngerti. Hah? Yang penting asal kebanyakan gaya, asal kagak pakai duit, Coach. Gitu. Oh iya, cakep, cakep. Kalau gayanya pakai duit, nah itu yang Sebakul. berani aneh kagak ada. Kayak sebakul, iya. Duit kagak ada, ya. Iya, Nyungsep. iya, gitu. Nyungsep. Gitu. Nah, jadi Kalau lihat aneh mantap. Foto Coach Reni di mana? Reni di FB Ikutin dulu ada. Dah follow kita ya, ada FB Renika Asuri, ada IG Renika Asuri FB juga, atau FB sih? Ada Hah? FB, FB atau FB? FB. Iya. FB, Facebook, Facebook, IG. Ya. Facebook, Iya, IG. IG. IG atau IG Kita sih, juga Pak? punya. Pak? Pak. IG atau IG sih I. bilangnya? I sama G. IG. I sama G. Heeh. Iya, gitu. Heeh. Instagram gitu. Iya. Sama web, bukan webtoon ya. Web. Kita punya Ada webnya, Pak? Renika Ada webnya. Suri dot, ada renikasuri.com. Kalau mau Kayaknya ngundang aneh juga boleh. Baru ya? Asal yang penting kalau ngundang aneh satu nih, Cing, syaratnya. Kudu ada makanan itu, jengkol. Hai. Gampang banget ya. Ngundang aneh tuh. Gampang. Yang Jual. penting ada itu aneh udah seneng. Capi Ya, ya. pokoknya makanan ada sama capi gitu. Ya teman-teman.